Charles Bernstein enseigne la littérature américaine et comparée à l'Université de Pennsylvanie. C'est le cofondateur et co-directeur de Penn Sound et le directeur et cofondateur du Electronic Poetry Center. Il a été hôte et coproducteur de Line Break et Close Listening, 2 émissions de radio consacrées à la poésie. Avec Bruce Andrews, il a dirigé la revue Language, reprise dans The Language Book. Donc il est l'auteur de 5 livres d'opérettes, effectivement, dont Blind Witness qui vient de sortir. Et moi je voudrais ajouter, remercier Charles donc j'ai traduit quelques textes de Charles, ça a été un très grand plaisir, un grand défi. Je demande votre indulgence parce que il y a des choses qui ne sont pas finies, qui sont en cours. Mais je veux vraiment le remercier pour sa disponibilité, donc et aussi pour la liberté qu'il donne à son traducteur de jouer, en fait, d'essayer des choses. Donc, merci. Thank you. Very good to be here. Missing that boom sound, though. Boom, boom, boom. And, although if I say that, it will come back, perhaps. A very beautiful reading to follow, I thought. So Abigail and I have been collaborating on this double change, or double change. The first poem I read is called The Bricklayer's Arms. The bricklayer's arms are folded into a knot. They crest across a soft, rumpled body. The bricklayer's arms, stolid and serene, are out of joint with the quizzical expression on the bricklayer's face. The bricklayer's arms are heavy and slump into a wingback chair or threadbare sofa or petulant carousel or dithyrambic telescope. The bricklayer's arms are molten, molded, mottled, mirrored, mired in unclaimed histories of insufficient estimation. The bricklayer's arms fold into suspended air, glow from an inner right in cascades of slate, beacons of broken guile. They are patched, poked, pummeled, pent, averse to what has been, oblivious to what will come. The bricklayer's arms disappear behind a cloud, then return, soft focus, dusklit, gauzy, tipped. The bricklayer's arms refuse to tell the secret of the bricklayer's house. The bricklayer's arms abjure exposure, encapsulate the broken seams of a riven dream, permissible to a few, particular to none. The bricklayer's arms court detachment, reflect closure. The bricklayer's arms arm themselves against denial, parry promise, absorb abjection. In the torn time between never and however, they dissolve into the formaldehyde of the bricklayer's heart's lost longing. The bricklayer's arms found a moment in the quicksilver of immaterial solids, perception as flight against charter, ballast, cynosure. Falling into shadow, the bricklayer's arms, knees, neck, mouth, scalp, shins, stomach, eyes blend into storm, cloud, sand, crystal, fork, bend, bay, sag, sigh, coast. The bricklayer's arms are charms of a parallel coexistence, emblem of fused incalculability. They lie low in gummed silhouette, fly when floored, sing in phrases to the apparent drumbeat of incurious imbrication. Solo flight marked of bygones, tattered torrents, embers of desuetude. The bricklayer's arms peel a dull and somber tune. The bricklayer's arms break the silence of the bricklayer's heart. The bricklayer's arms are every bit as dense as the vague mist that obscures the furnished hold of the bricklayer's sight.
The bricklayer's arms are the imperfect extension of the bricklayer's thoughts. No sea contains them. No forest is as deep or sky as boundless as the bounded continent of the bricklayer's arms. The bricklayer's arms signify nothing, but never cease to mean. Even the smallest grain of sand tunes itself to their contours. The bricklayer's arms are empirical evidence of the existence of the bricklayer's soul. The bricklayer's arms are lost in reverie's pale, sad, lush illusions. Snap back from the blind eye or the quick retort to sail into helplessness's velour paradise. The bricklayer's arms are a figment of the imagination of the bricklayer's shoulders. Buoyed by incapacity, sufficient to expectation, they are the final destination of helpless promises and muted aspirations. The bricklayer's arms are blanched in disavowal. Without preparation, the bricklayer's arms enfold the beach drives and mercurial generosity the age remands. Atlas of forsaken mall, of final detours, harbinger of ill-timed hums and oft-lorn wings, the bricklayer's arms are stamped by the artifice of token and projection. The bricklayer's arms cradle the soul of the lost world. Les bras du maçon. Les bras du maçon sont croisés en un nœud. Ils barrent d'une crête un corps mou, fripé. Les bras du maçon, impassibles et placides, sont décalés par rapport à l'expression interrogatrice sur le visage du maçon. Les bras du maçon sont lourds et s'enfoncent dans un fauteuil à oreilles, un sofa élimé, un manège acariâtre, un télescope dithyrambique. Les bras du maçon sont moulés, mouchetés, en miroir, en fusion, empêtrés dans des histoires non assumées de sentiments d'infériorité. Les bras du maçon partent flotter dans l'air en suspens, rayonnent grâce à une loi profonde, en cascade d'ardoises, en balises de ruses brisées. Ils sont rapiécés, pénétrés, pilonnés, parqués, réfractaires à ce qui a été, oublieux de ce qui va venir. Les bras du maçon disparaissent derrière un nuage, puis reviennent, effet de flou, jour crépusculaire, diaphane de biais. Les bras du maçon refusent de révéler le secret de la maison du maçon. Les bras du maçon abjurent les révélations, résument les coutures négociées d'un rêve déchiré, permis à d'aucuns, propre à aucun. Les bras du maçon courtisent l'indifférence, reflètent la clôture. Les bras du maçon s'arment contre le déni, esquivent les serments, absorbent l'abjection. Dans l'instant torturé entre jamais et néanmoins, ils se dissolvent dans le formaldéhyde du désir perdu du cœur. Les bras du maçon fondent un moment dans le vif argent de solides immatériels. La perception comme échappée aux chartes, lest, point de mire. Sombrant dans l'ombre, les bras, genoux, cou, bouche, cuir chevelu, tibia, estomac, yeux du maçon, se mêlent en houle, nu, sable, cristal, fourche, tournent, soufflent, baie, pendent, glissent. Les bras du maçon sont des sortilèges d'une coexistence parallèle, l'emblème de l'incalculable amalgamé. Ils font profil bas en silhouette poisseuse, s'envolent quand ils sont terrassés, chantent en locution au rythme apparent de l'imbrication incurieuse. Échappés en solo, marqués par des vieilleries, des torrents en capilotade, des braises d'obsolescence. Les bras du maçon fredonnent un air morne et sombre. Les bras du maçon brisent le silence du cœur du maçon. Les bras du maçon sont en tout point aussi denses que la brume vague qui obscurcit l'étreinte tout équipée du regard du maçon. Les bras du maçon sont le prolongement imparfait des pensées du maçon. Aucun océan ne les contient, aucune forêt n'est aussi profonde, aucun ciel aussi continu que le continent borné des bras du maçon. Les bras du maçon ne signifient rien, mais ne cessent jamais d'avoir un sens. Même le plus petit grain de sable s'accorde à leur contour. Les bras du maçon sont la preuve empirique de l'existence de l'âme du maçon. Les bras du maçon se perdent dans les tristes et opulentes illusions pâles de la rêverie.
reviennent d'un coup du regard détourné ou de la répartie vive pour voguer vers le paradis velouté de la vulnérabilité. Les bras du maçon sont un produit de l'imagination des épaules du maçon. Portés par l'incapacité, suffisants pour l'aspiration, ils sont la destination finale de promesses sans défense et d'aspirations muselées. Les bras du maçon blêmissent de reniement. Sans préparation, les bras du maçon embrassent les pulsions échouées et la générosité versatile que l'époque incarcère. Atlas de l'avenue de l'essai, des ultimes déviations, héros des rumeurs à contretemps et des ailes souvent solitaires, les bras du maçon sont estampillés par l'artifice du symbole et de la projection. Les bras du maçon bercent l'âme perdue du monde. Every lake has a house, Tout lac a une maison, and every house has a stove, et toute maison a un fourneau, and every stove has a pot, et tout fourneau a une marmite, and every pot has a lid, et toute marmite a un couvercle, and every lid has a handle, et toute poignée a un montant, and every handle has a stem, et toute poignée a un montant, and every stem has an edge, et tout montant a un bord, and every edge has a lining, et tout bord a un revêtement, and every lining has a margin, et tout revêtement a une lisière, and every margin has a slit, et toute lisière a une fente, and every slit has a slope, et toute fente a une pente, and every slope has a sum, et toute pente a une somme, and every sum has a factor, et toute somme a un facteur, and every factor has a face, et tout facteur a un visage, and every face has a thought, et tout visage a une pensée, and every thought has a trap, et toute pensée a une trappe, and every trap has a door, et toute trappe a une porte, and every door has a frame, et toute porte a une armature, and every frame has a roof, et toute armature a un toit, and every roof has a house, et tout toit a une maison, et toute maison a un lac. every house has a lake. Let's do the loneliness in the ligne that you do first. Solitude à Linden, d'après Wallace Stevens. La peur et la rumeur sont une. Monument de spectacle qui fiche tout en l'air, jusqu'à ce que le climat se fatigue des gens et que les gens se fatiguent de la danse. Never, never, never plus. La mesure de la ville sur fond de ciel qui refroidit, combinant 6 millions de mélodies, en un tout dépassant ce que les tons tatouent ou ce que leur mosaïque brouillée ne confisque. Et si la fumée et l'espoir sont un, mon singe de 49 marche aussi silencieusement que ses chansons, le long des cratères d'obscurité, où les juifs font des choses de juifs que personne ne prétend comprendre, ou bien sont-ils des pèlerins en cette nuit où la peur et la rumeur sont une? Loneliness in Linden, after Wallace Stevens, based on Stevens' poem Loneliness in Jersey City. Linden is another city near Jersey City in New Jersey. Loneliness in Linden. The fear and the hum are one. Monuments of show gumming the works until the weather grows tired of the people and the people grow tired of the dance. Jamais, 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 again. The measure of the town against a dampening sky, cobbling together 6 million tunes into more than the tones tattoo, or their scrambled mosaic forecloses. And if the fume and the hope are one, my monkey from 49 steps as silent as those songs along the crater dark where Jews do Jewish things. No one pretends to understand. Or are they pilgrims on this night when the fear and the hum are one? So now we're going to do 3 poems from
a sequence in Girly Man called World on Fire. From the song became very popular when at the time of Pearl Harbor. I don't want to set the world on fire, I just want to set a flame in your heart. So this poem is called A Flame in Your Heart. As slow as Methuselah and as old as molasses, time passes, but nobody ever does anything about it. The soda water at the club on Tuesday, so much more fishy than it used to be. And the giant marmoset in the bedroom wants more cookies and milk before fading into memory's skipped disc. Once you came to me in the shadow, and I don't know how to count the years since counting is just the thing I am learning not to do. Your bracelet adorns your wrist like a knight in ardor, crying for a key to the tumble-down cabin on the dunes. A bonnet repairs what the billy goat embargoes, ocean of this close, and then again, until all the folds are rounded into the bend. And we meet like actors in a made-for-TV miniseries at the end of a pier, on a blind alley, or on a steamship, or in a crowded piazza in an unidentifiable Italian city that turns out to be Bayonne. You're there in the final scene, and so am I, but we don't recognize each other because we've gone beyond all that. Then the signal blasts with unendurable music, and we collapse into the sound, into ourselves, as make-believe, as any devout hug-a-mug with a hankering for infinite finitude. Just a walk down the street of the imaginary enclosure that becomes real when shared. Une flamme dans ton cœur. Aussi lent que Mathusalem et vieux comme la mélasse, le temps passe, mais jamais personne ne fait rien pour y remédier. L'eau de sels au club mardi, tellement plus louche que par le passé, et le whistiti géant dans la chambre réclame davantage de biscuits et de lait avant de s'effacer dans l'hernie fiscale de la mémoire. Autrefois, tu venais vers moi dans une ombre et je ne sais comment compter les années depuis, puisque compter est la chose même que j'apprends à ne pas faire. Ton bracelet orne ton poignet comme un chevalier fervent, réclamant la clé de la cabane en ruine sur les dunes. Un béguin répare ce que le bouc accapare, un océan de scie prêt et puis à nouveau, jusqu'à ce que tous les plis se rassemblent dans le virage. Et nous nous rencontrons comme des acteurs dans une mini-série pour la télé, au bout de la jetée, dans une impasse ou sur un vapeur ou sur une place pleine de monde, dans une ville d'Italie non identifiable qui se révèle être Bayonne. Tu es dans la scène finale et moi aussi, mais nous ne nous reconnaissons pas parce que nous sommes au-delà de tout ça. Alors le signal retentit d'une musique insupportable et nous nous évanouissons dans le son, en nous-mêmes comme illusion, comme n'importe quel gars sincère qui aspire à la finitude infinie, une simple balade dans la rue de l'enclos imaginaire qui devient réel lorsqu'on est deux. This next is called Lost in Drowned Bliss, also from World on Fire. Let's do it alternating stanza for stanza. So, things are what they are, but we are never what we are, she said, as she wrapped the sandwiches in plastic and tucked away the tears in a flute. Noyés dans un bonheur diffus. Les choses sont ce qu'elles sont, mais nous ne sommes jamais ce que nous sommes, dit-elle, en emballant les sandwichs dans le plastique, en enfilant les débris dans une flûte. No, it's things. They hourly change before our eyes while we stay stuck in who we were and where we have been. Non, ce sont les choses, elles changent, chaque heure devant nous, tandis que nous restons coincés en nous-mêmes et où nous étions. Things are solid. We stumble, unglue, recombine. Les choses sont solides, nous butons, cédons, nous recombinons.
or what we see is no more a part of us than a baby who beckons from the forest. We splinter in the void to catch the light, then hail the sparks as paradise. Où ce que nous voyons ne fait pas plus partie de nous que le bébé qui fait signe depuis le bois. Nous craquons dans le vide pour saisir l'éclat, et dans ces étincelles, voyons le paradis. And the third of these from World on Fire is called Stranger in Paradise, also from the standard song. Why don't you read the French verse? Étranger au paradis. Tu peux appeler ça un corsaire si tu veux, mais je crois que son pantalon a rétréci ou qu'elle a soudain grandi. Le bus est arrivé en retard, parti tôt, quand nos soucis étaient les leurs, traînant devant le portail d'une autre tapette à mouches, friture d'opossum, esquive latérale. Ma balle est coincée, quelqu'un doit m'aider à la récupérer, comme si les arbres embrasaient le ciel, comme si la chaudière marchait au fait perdu. Sois-en sûr, de crainte qu'il ne soit sûr de toi, que le soleil n'a jamais touché, ni la brume trahi. Changeant les comptes en jetons dès l'instant où la bouche d'incendie se met au vert, ivre d'absence de promesses, gorgé de larmes, panta court. Est-ce que ce n'est pas quand tout s'écoule? We tried to work this out on the train from Lyon, this rather silly pun of mine on clam diggers and Capri. It's not really that translatable, but finally we came up with changing the whole approach. All right, so I'm going to now read a few poems just in English, en anglais seulement, pour vous. I'm going to stand. So this is a little short recent poem called It's Not My Bag. It's not my bag. It really bugs me when you say that, man. Like, I mean, it's not my bag, man. You are bumming me out. Maybe it's the other guy's bag. Maybe it's your bag, man. But it's not my bag. No how, no way. What a drag. So uncool. I got my own bag, man. And I don't need that bag. Can you dig that? I'm telling you, man, you're really chilling my vibe. My bag is mellow, man, and I don't dig what's coming down. Like I say, man, it's not my bag. It's in tribute to the 40th anniversary of 1968. Every year we celebrate the 40th anniversary of the year 40 years before, right? So now here, and it's delightful to have Mr. Rabot here. This is, for this one, this is a new thing, because I know coming here, and those who don't speak English, nothing that I say is important at all. So, Girly Man is a fairly big book, but I'm interested in condensing it and sort of presenting the whole thing. So what I've done is to take the most frequent words in the book, and I've done them up to 6 times. So each of these words is in the book 6 times, altogether 428 words. So the most frequent words in Girly Man. Perhaps you should just say the title, the most frequent words in Girly Man. Les 428 mots qui apparaissent le plus fréquemment dans Burly Man, son dernier recueil. The is, of, to, in, and like you, that, it, on, for, but with, not, as, war, no, or, are, this, my, we, at, be, just, what, me, your, all, by, from, have, say, has, if, was, so, more, out, don't, when, one, there, they, up, then, let's, never, now, were, who, it's, than, can, poem, way, into, only, been, time, bricklayers, every get, our before, over arms, after go, I'm, which, will, even, other, going people, right, see, would, can't, how, now, about, any, back, first, his, man, still, I've, nothing, off, world,
had, long, oh, without, again, always do, down, he, here, make, take, these, think, day, end, to, us, where, away, come, heart, loss, nor there, those, till, am, face, line, part, same, thought, could, her, life, many, name, things, wrong, between, blue, home, painting, red, around, find, got, left, mean, own, show, some, something, song, them, yet your another art becomes call, each hold human moment, which much new place, theirs too, well, while against, almost, also, behind, better, give heaven, middle, mistake, money, next scene, street, truth, water, work, being bird, days, door, double, fire, form, green, hard, hope, look, love, may, orange, should, that's word, break, change, else eyes, girl, girly, hand, horse, inside, keep, let, men, mind, must, near, old, promise, see, subject, touch, turn, under, want, why action, anything, didn't fear, feel, getting great, guide, head, hay, hiding, house, light, made, most, myself, neither, once, person, reality says, school, shadow, shot, sky, such, through, today, told, TV, walking, accident, anyway, boat, book, bridge, center, comes, cry, did, eating ever further, God, good, ground, Jew, least, lighter, little, live, maybe mother, night, poetry, put, said, side, social, someone, stand, start, stop, tears, used, what's woman, won't, years, across, because, beyond, boy, contemporary, cut, death, doesn't edge enough far, feeling, few, fog, frame, here, hidden image, isn't its, liberty, lose, making, meaning, mourning, please, poems, point, political, possible, rather, read, reading, real, rights, saying, shadow, sign, sing, state, sure, understand, until very west year ago, air allowed beauty, become beginning, big blank borders, brighter broken cane, cannot child, color count, course, dance, dead, dear, everyone, everything, extension, fall, feelings, fighting, final forest for full goes, greatest, girly hit, ill language, later, less, looking loss, matter, mind, need, notice, ocean, outside, parts, perhaps publisher, road, shop, shows, silence, sleep, small, smell, station, stealing sun, sway, taken, takes, taking, talk, their thing, though three took totally trade, trying, violence, voice, walk, wave, working, wouldn't, write, yourself. So this poem requires some explanation. It's based on a junk email that I receive quite a lot of, in which somebody usually starts the junk email, dear friend, and then asks for a range of different things typical, les choses typiques for cet genre. And in order to avoid being detected and removed by junk mail filters, a number of wild characters are put in. And in this poem, you will hear them, especially a parenthesis, a cedilla, commas and periods and semicolons where they're not supposed to be, at signs and dollar signs. They're sprinkled throughout the words. C'est un poème basé sur le spam, donc les messages non désirés qu'on reçoit, et qui, pour échapper au filtre, remplace certaines des lettres par des caractères diacritiques, notamment des pourcentages, des parenthèses, des circonflexes. Et donc, Charles a écrit son propre poème, enfin son propre spam, et il le lit avec les signes diacritiques. Dear percenter, circum in percent com, I percent
you present her picture on web. Si semi no point su presentary wish one and one circle on to ta circle talk or me pat meet there harion isu daun. I am old man percent 57 year dollars bad percent tooth and smell ma ever quand I point me percent people. I come right als either right als eit email right ha in guk al greater than so cell bracket gu semi to stocks ver semi re chi circum cheap and Prozac percent since I all does I also can circum sleep up bing business opportunity to tell hyphen oh circle my friends and friends if you have some ma at e to help me expect semi-calm prostrate circumspect Kate can parencer and hyphen d day hyphen e ni monty my money all sum my brother in true circumbull will send you does who my percent picture nu da check for semi put first am poet who seven lie da likes you da all percent ready doggy ready and mail me da me at swift at TV am now your head friend and soulmate dollar e-mate bing oh I presented that at the conference on the illicable poem as a presentation that nothing is illicable and nothing unpronounceable. But this is our work as poets to do. All right, so this is a very slight, only 2 words changed, of a poem called The Ballad of the Girly Man. Girly Man being a phrase that comes from the governor of California, Mr. Arnold Schwarzenegger, the great movie star, in which he was denouncing the supporters of the war against Iraq. I wrote it a little more than 4 years ago, and it's the title poem of Girly Man, and it's kind of, it is really, presents many problems to translate, but Abigail has taken it on, so I thought I would read it for you, and we're going to go, we create a little script back and forth. You can read it alone. No, I like the idea of going back and forth. It's because, I mean, so much of this double change, the reason I say that, by the way, is that Vincent says that the Americans always like to say double change. It sounds very good, whereas the French always like to say double change, serious. So I think we mix it is better for us all. So the Ballad of the Girly Man, which you've translated as? La Ballade de la Mauviette. So it could be, and you also had Femelette as a possibility. And it's Pour Félix, ma fille. The truth is hidden
in a veil of tears. The scabs of the mourners grow thick with fear. La vérité meurt sous un voile de pleurs, les plaies des affligés durcissent de peur. A democracy once proposed is slimed and grimed again by men with brute design who prefer hate to rhyme. Une démocratie autrefois projetée est constamment reniée et souillée par des hommes aux desseins brutaux qui préfèrent la haine au vers. Complexity's a four-letter word for those who count by nots and halves, who revile the facts of Darwin to worship the truth according to Sarah Palin. La complexité est un gros mot pour ceux qui comptent en avoir ou en pas, qui vilipendent les faits de Darwin pour adorer la vérité selon Sarah Palin. The truth is hidden in a veil of tears. The scabs of the mourners grow thick with fear. La vérité meurt sous un voile de pleurs, les plaies des affligés durcissent de peur. Thugs from hell have taken freedom's store. The rich get richer, the poor die quicker, and the only God that sanctions that is no God at all, but rhetorical crap. Des voyous venus de l'enfer ont saisi le droit, les riches s'enrichissent, les pauvres meurent plus tôt, et le seul Dieu qui sanctionne cela n'est en rien un Dieu, mais une rhétorique à la con. So be a girly man and take a girly stand. Sing a girly song and dance with a girly sarong. Alors sois une mauviette et prends une position de femmelette, chante une chanson de tapette et danse comme une minette. Poetry will never win the war on terror, but neither will error, abetted by error. La poésie ne remportera jamais la guerre contre la terreur, mais pas davantage l'erreur encouragée par l'erreur. We girly men are not afraid of uncertainty or reason or interdependence. We think before we fight, then think some more. Proclaim our faith in listening, in art, in compromise. Nous, les mauviettes, nous ne craignons pas l'incertitude, la raison ou l'interdépendance. Nous réfléchissons avant de nous battre, puis réfléchissons encore, proclamant notre foi en l'écoute, en l'art et en l'accord. So be a girly man and sing this girly song. Sissies and proud, that we would never lie our way to war. Alors sois une mauviette et chante cette chanson de tapette, femmelette et fière, de ne pas sombrer dans la guerre du mensonge. The girly men killed Christ, so the platinum DVD says. The Jews and blacks and gays are still standing in the way. Les mauviettes ont tué le Christ, si le DVD de platine dit vrai. Les juifs et les noirs et les gays empêchent encore d'avancer. We're sorry we killed your God a long, long time ago. But each dead soldier in Iraq kills the God inside, the God that's still not dead. Nous regrettons d'avoir tué votre Dieu, il y a bien longtemps, longtemps, mais chaque soldat qui meurt en Irak tue le Dieu intérieur, ce Dieu qui n'est toujours pas mort. The truth is hidden in a veil of tears. The scabs of the mourners grow thick with fear. La vérité meurt sous un voile de pleurs, les plaies des affligés durcissent de peur. So be a girly man and sing a girly song. Take a girly stand and dance with a girly sarong. Alors sois une mauviette et chante cette chanson de tapette, prends une position de femmelette et danse comme une minette. Thugs from hell have taken freedom's store. The rich get richer, the poor die quicker. And the only God that sanctions that is no God at all, but rhetorical crap. Des voyous venus de l'enfer ont saisi le droit, les riches s'enrichissent, les pauvres meurent plus tôt, et le seul Dieu qui sanctionne cela n'est en rien un Dieu, mais une rhétorique à la con.
alors sois une mauviette et chante une chanson de tapette. The scabs of the mourners grow thick with fear. The truth is hidden in a veil of tears. Les plaies des affliges, donc sont de peur, la vérité morte sous un voile de pleurs. The whiskey du paradis, which I understand they have on sale downstairs after. Not for all the whiskey in heaven, not for all the flies in Vermont, not for all the tears in the basement, not for 1,000,000 trips to Mars, not if you paid me in diamonds, not if you paid me in pearls, not if you gave me your pinky ring, not if you gave me your curls, not for all the fire in hell, not for all the blue in the sky, not for an empire of my own, not even for peace of mind. No, never. I'll never stop loving you, not till my heart beats its last. And even then, in my words and my songs, I will love you all over again. Pas pour tout le whisky du paradis, pas pour toutes les mouches du Vermont, pas pour toutes les larmes du sous-sol, pas pour 1 million de voyages sur Mars, pas même si tu me payais en diamants, pas même si tu me payais en perles, pas même si tu me donnais ton anneau minuscule, pas même si tu me donnais tes boucles, pas pour tout le feu de l'enfer, pas pour tout le bleu du ciel, pas pour un empire à moi tout seul, pas même pour la tranquillité de mon âme. Non, jamais, je ne cesserai jamais de t'aimer, tant que mon cœur continuera de battre, et même après, dans mes mots et mes chansons, je recommencerai une nouvelle fois à t'aimer. No, never. I'll never stop loving you, not till my heart beats its last. And even then, in my words and my song, I will love you all over again.